Alo? Ya, demat. Un enselladenn e skolaj ar Vizac? Mat eo, eno e vin da nav eur. Yo, evit petra eo? Demat, an ensellerez on Itron Birgit. Amañ emaon evit ensellet ar skolaj. Pelec'h emañ ar rener? Me eo ar rener. Dalit an anver-se hag evit a ran evit mont ar gentel gentañ. Lavarit demat d'an ensellerez. Demat! Demat! Intron, un maskot on eus. Neuze, petra a c'hoc'h ober? En em dommañ a reomp. Ali, dir an ali. Ali, dir an ali. Monsieur Petit! Paouezit! Ret e vo ar redadeg. Demat. It is here the English classroom? Hein? Yes, yes, but ne kompren ket ar saozneg. Okay. Oh, hello, my name is Brian. Today we will do some English. Demat. Demat. Paouez gant an trouz! Penaos ez lavaret cochon e brezhoneg? Ya, me gouzout a ran lavaret e vez pimoc'h. Ha Marie, pegen brav eo, ha jentil ouzhpenn. Paouez gant an trouz-se a ro din diouzhtu da gaer grennskrivañ! Hirio e vo kroget gant ar ragistor. Priziadenn dre gomz. Benjamin. Merci bras. Kiet pad ur wech ouzhpenn. Met petra ar skolaj-mañ? Demat tout an dud! Hiziv e vo gwelet penaos a ya en-dro ar Rorzh-Envel. Piv zo laouen bezañ c'hoari? Den ebet? Bon, bah neuze, te, deus amañ, war ar burev, ha diskouez da gof. Allez, buan! Petra 'ra ar vezo? Hi zo vont da zidroc'hañ ar c'horf. An eizhvet eo abaoe miz Gwengolo. An holl zo marvet. Tiaret-holl eo amañ, ret eo mont kuit diouzhtu. Ober a ra un enseller nebeutoc'h.